El ministerio Jesucristo rompe las cadenas. Presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta, wajcha wawasta khuyakunamanta. Si Tata Diospaj palabra nin hermano, wajcha wawasta khuyakunata, bueno, khuyakusunchej. Si mana ninchu Biblia, wajcha wawasta, mana khuyakunata, entonces mana ari khuyasunchu. Pero mamunanichu kay paqarin hermano ni pi sientekunaykichejta obligado. Munayman hermano kay palabra sapojninchejta tuparinawanchejta. Noqanchispis manaraj Cristota rejsishaspa manchay wajchas karqanchis. La mayor parte kaypi kashanchis hermano wajcha runamanta miraynin, ¿verdad? Noqapis karqani wajcha runamanta hermanosni. Mayachajchu kani imachu zapato, imachus hermanosni chumpa, sinoqa ukhunchitawan ukhunchasqa, hermanosni zapadilla, animalpa qhepanpi kananchis karqa. Pero ¿sabes qué Tata Dios nin? Wawasni, noqaqa chay wajcha kawsayniykichejmantaqa ñapis urqhumurqaykichejna. Kunanqa manaña qankunaqa nin wajchajchu kankichej. Primeropiqa wajchas karqankichej, wajcha kayniykichejpi, mana kajkuna Diosta yupaycharqankichej. ¿Eh? Wajcha kayniykichejpi nin, chay sajra supay muchas veces nin wajchata munasurqa rikusuyta. Pero ña qankunaqa nin chay wajchayaymanta lluqsimunkichejña. Ajinayatataq kunan qankunapis nin chay pikunachus qhipaykichispi kashan wajcha wawas khuyarikuychej paykunata niwanchis. Pikawsan. Sutinman. A ver, imanintaq qhawari kay Tata Diospaj palabran manchay. Tata Diospaj palabranqa sumaqta yachachiwanchis, qanta iñuqata. ¿Eh? Waj qhawaykunatapis yachachillawanchejtaj. Diosqa nin hermano munakuyniyuq karqa wajcha wawastapis paypis khuyakullarqataj. Ajinallatataq noqanchispis munakunallanchejtaj tiyan Diosta y chay wawastapis khuyakunallanchejtaj tiyan munakuywan noqanchispis. Amén, hermano. Si kaypi Tata Dios Jesucristo khuyakulqa chay wawasta y payllataj yachachiwanchis hermano kay tukuy wawas pikunachus wawas kanku pobres, wajchas, huérfanos. Entonces nin Tata Dios chaykunata y yachachiwanchej yanapananchejta atisqanchejwan. Amén, hermanos. Yo sé que maypachachus hermano siempre a veces ninipuni radionijta Tata Diospaj espíritu noqanchispi kashan. Entonces, si Tata Diospaj espíritu qampi noqapi kashan, entonces tiyan ari chay munakuy Tata Diosmanta. Entonces, si chay Tata Diospaj espíritu sonqonchejpi kashan, entonces Tata Diospis wajchasta munakurqa, ma munakullarqachu, yanapallarqataj, sino qanchej chay Tata Diospaj espíritu sonqonchispi kashan, ajinallatataq si ladunchispi kashan, oj wajcha wawa, uchayri hermanosni kashan hermanosni, huérfano nin yanapaychis, porque noqa kayta ruwarqani, qankunapis kikillantataq ruwanaykichejpaq. Allariku Iglesia de Cristo. Pero si minti nispa, aleluya. Ni gloria a Dios. A ver, imaninta kay San Lucas capítulo 4, verso 18 al verso 19. Qhawarisunchej Tata Diospaj palabranta. Imaninta kay San Lucas hatun kajtaqaynintawa huch'uytaqaynintaq chunka pusaqniyuq hasta chunka iskunniyuq ch'inininkama ñawrisunchej. Kay hinata nin. Tata Diospa sutinpi, Dios churi sutinpi, Dios Santo Espíritu sutinpi, kay hinata nin Tata Diospaj palabran. Señorpaj Espíritu noqapi kashan. Jawiwaspa ajyawarqa sumaq willanasta wajchasman willanaypaj. Kachamullawarqataq willaqta presos kacharichisqa kanankupaj. Ciegos qhawarinankupaj. Ñak'ariqkunataq samarichisqa kanankupaj. Señorpaj allin watasninpi willanaypaj nispa nisharqa kaypi también pichus karqa Lucas. Ahora, si ñuqanchis hermanos, si Señorpaj espíritu noqanchispi kashan, qampi noqapi. Eh? Imapajtaj hermano noqanchista jawiwasqanchis chay atiyninwan chay Espíritu Santonwan? Noqanchis nin hermano, jaqay wajchasman willananapaj. También chay wajcha wawasta khuyarikunapaj. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Yo sé, hermano, qanta y ñoqata kachamuwarqanchej willananchispaj también mashkhas presos kashanku. Pikunataj presos? Presosqa kashanku carcelespi también, hermanos. Mashkhas kashanku, hermanos, ni seguramente ciegos. Ciegos también, hermano, físicamente, también ciegos espiritualmente. Ciegosqa carnalmente maniyta munan, mana ñawinkuwan rikunkuchu, ñawisninkus phayasqas. Ahora ciegos rikanku, pero qhawashanku ñawinkuwan, pero ciegosina mana palabrata atinkuchu junt'ayta. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Iñak'ariqkunataj samarichisqa kanankupaj. Yo sé que mashkhas noqanchispis hermano karqanchis manaraj Cristota riqsishaspa ñak'ariq qhari ñak'ariq warmi. Yo sé que de la misma manera jaqay wajcha wawas jaqay huérfanos ñak'arisanku tal vez uj ropitamanta. Y yachanchis kay watakuna hermano astawan chiri jamonqa. Entonces, imata ruwananchis tiyan noqanchej? Si Bibliapi nin yanapanata, pues hermanos, kay 12 de abril maypichus hermano yuyarikun nispa wawakunaj dianku. Entonces chaypita ari aparimunki lo que qan imatachus Tata Dios sonqetuykiman tupaykurisonqa. T'ajllarikuy Iglesia de Cristo nispa. Aleluya, gloria a Dios. Iskay kaj yachakuypi imanintaj? Tata Diospaj palabranqa nin hermano, k'amiriwanchej yachachinawanchejpaj chay wajcha wawasta khuyarikunata. ¿Sabes qué? Kay iskay kaj yachakuypi nin, Tata Diosqa palabranwan k'amiriwanchej yachachiwanchejtaj chay wajcha wawasta khuyarikunata. ¿Será que Tata Dios nin hermano que uj wajcha wawata khuyarikunata? Por supuesto que sí. Kay Proverbios libropi kichari hatun kajtaqaynin kinsa huch'uy taqaynintaj 27 hasta 28 ch'inininkama ñawirisunchej. Libro de Proverbios capítulo 3, verso 27 al verso 28. Kay hinata nin uyarichej. Sut'isituta kaypi palabra yachachiwanchej. Pichus nin imatapis khuyariyninta mañakojtenqa nin ama q'ayalla kutimuy nichu chay ratu pacha jaywayta atishaspaqa. Uyarichej. Pichus imatapis nin khuyakuyninta nin mañakusojtenqa. Muchas veces imata ruwasunki. Pi warmillapis, pi wawallapis, hermanos ni mañarikusunki que khuyarikunaykita ama nichu q'ayalla kutimunki nispaqa chay ratu pacha jaywayta atishaspa. A ver, t'ukurina kunan. Mashkha kuti noqanchis hermano wasiykiman hamun uj pobre, ¿sí o no? Pero también yachanayki tiyan hermano kanampuni tiyan pobre. Pobreqa imataq hermano que mana kapunchu wasin, que mana kapunchu hermanos ni jallp'an. Tal vez mana qolqen kapunchu hermano. Tal vez chay wawa huérfano, makanchu tatan, makanchu maman. Tiyakun abuelitanwan. Y mashkha kuti a veces hermano wasiykiman chayarimun, punkuykita karimun. Por favor, yanapariway, mañarikusunki. Muchas veces qan imataninki. Ama rabiachiwaychu. Q'ayalla munaspaqa kutimuy. Nin Bibliapiqa atishaspa kunan jaywayta imajtintaq punkuta wisq'anki chay runa masiyki wajcha runaman mañakusojtin. Ladoykipi kajtani, manachu qan chayta ruwanki? Palaparia, palapari, palapari. Qonqanakunilla sina palaparita ichari. Palaparia, pero manachu hermano punkuta wisq'anki chay wajcha runa tocarimusojtin. Manachu ninki q'ayalla kutimunki en vez que kunan jaywashanaykita. Pinkawsan hermanos. Pichus imatapis nin hermano khuyakuyninta mañakojtenqa ama q'ayalla kutimuy nichunchu. Chay ratu pacha jaywayta atishaspa. Ahora tapurikusun, ¿será que tukuyima noqanchis jaywanchis uj pobreman? ¿Será que gratis jaywashanchis? No, mi querido hermana, no querido mi hermano. Tal vez que kay hermano ñawisniykita kicharasunqa. Muchas veces uyariwaychis hermanos y hermanas, Tata Dios mismo permiten uj wajcha runa uj huérfano kananta. Porque maypachachus Dios ninchis kasharqa Jesucristopis amorqa karqankupuni wajcha wawas, karqankupuni huérfanos. Imapajtaj pastor kanan karqa chay wajcha wawas y huérfanos? Para que qan munakuyniykita rikuchinaykipaj. Amén, hermanos. Pi kawsan, hermanos? Astawan fuerzawan parece van a voluntad kashankichej. Pi kawsan, hermanos? Volumía pari pi kawsan, hermanos? Sutima iglesia. A su nombre le damos. Jesucristo. Satanás está. Pi atiparqa iglesia. Makiykiwan t'ajllarikuy simiykiwantaq jatunchay nispa. Aleluya. Entonces, hermano, pillapis, hermano, tocarizonqa punkuykita, ama punkuta wisq'aychu chay wajcha wawapaj, chay huerfanopaj. Amén, hermano. Kunampis de la misma manera, Tata Dios, kay palabranwan sonqoykita takarishasunki. Inisunkita kichari kay sonqoykita y chay wajcha wawaman amanichu q'ayalla apasaj nispa de que kunan atiwaj qan apamuyta o jaywayta chay wajcha wawaman. Amén, hermanos. Entonces, versículos 28 y vanintaj. Ama runa masiykitaka nin hermano, q'ayalla kutimuynichu chay ratu pacha jaywayta atishaspaqa. ¿Eh? Mashka kutis noqanchis hermano, runataqa kachapunchis hermano, manos vacío, que kashaqtin, haywariyta atishaqtiyki hermanos. Muchas veces usuchishanki mikhunata, muchas veces kay p'achayki hina chaypi kashan, hermano, y mashkastaq kashanku, q'alamanta hermanos ni p'achamanta pisiasqas. Imaqtinma haywaykunkichu. ¿Sabes qué? Tata Diosmanta mana escapakusunchu haqay p'unchaypi. Haqay p'unchaypi Tata Dios niwasun qhaway waway, haqay ruperuykipi chay chika watasta chay p'achasta haych'akunki, initaq chay waqchasman haywayqankichu. Atishaspa haywaykuyta. Pi kawsan, hermanos. Ama runa masiykitaqa q'ayalla kutimunki ninkichu, de que chay rato pacha haywayta atishaspaqa. Amén, hermano. Pi kawsan. Pero mashka kuti noqanchej, ajinata, hermano, wisq'anchej uj problema. ¿Sabes qué, hermano? Cuando abuelita, cuando chaypi uj wajcha runa hamusunki, hermano, no sé imaynatachus qan recibinki. De repente, hermano, chay wawapi, chay huerfano wawapi, u chay wajcha viudapi, u chay wajcha viudupi, Tata Dios permiten wasiykita tocarimunanta. Muchas veces permiten, hermano, chay qhari, chay warmi wasiykita tocarimunanta. ¿Sabes, pe chay wajchapi kasharqa Jesucristo? Ama puñuaychejchu. Chayrayku ninchari Tata Dios, q'ala kashaqtin mana vistiwarqankichejchu. Yarqhachikusaqtin mana mikhunata haywawarqankichejchu. Haqay p'unchaypitaq niwankichej, imaynatataq ha Señorni qan q'ala puriwaj, imaynatataq ha qan Jesús kaspa yarqhaymanta ch'akichikuwaj. ¿Sabes qué nisunqa? Chay wawapi noqa hamusharqani y qantaq ma haywariwarqankichu. Entonces, hermano, vale la pena, hermanos ni haywaykurinata, aunque manacha ashkapichu sinoqa, lo que matachus Tata Dios sonqetuykiman tupasonqa, munayman q'ayadiamanta pacha chayarimunaykita radioman y cerquita kashanchis apanapaj chay wajcha wawasman. Yachankichej hina noqaykuqa ma apaykuchu, hermano, chay cuaderno o chay lápiz o tal vez chay k'anta, chay pipo, pipoca apamunki o tal vez chay ropita ma apaykuchu, hermano, chay barriosllaman, sinoqa maymanchus mana ni siquiera alcaldía ni gobierno chayanchu chayman chayachiku. Amén, gloria a Dios. A ver, fuerza, nichis. Amén, gloria a Dios. Umaykipi laq'aku ima pasan kashanki mala voluntad. Rikch'ari. Ima pasan iglesia. Puñushankichej. Rikch'arina kachun. Amén, hermanos. Hey, causa. Entonces qhawarina, kunanqa punkuta wesq'asunchu chay wajchaspaj ladoykipi kajta ni, mana wesq'ananchikchu tiyan. Marq'arikuy, marq'arikuy chay hermanaykita ladoykipi kajta pipis kachun ni, hermanas, ama punkuta wesq'anachu, kunan atishawaj jaywayta, jaywarina kachun. Más fuerte nichis, amén. Porque mana noqapaschu, hermano, apampuankichis. ¿Sabes qué? Kay último, hermanosnin, khaynawata rishaqtinchis, pastor Tomasta kacharqani, haqay mollene cheqankama. May chicas nin medio medio casi arrepientekusqanku. Makanchu yannin, hermano, camionpis nin, hermano, ujnin llantan colgarikusaqta muyurimurqa. Pero ¿sabes qué? Tata Dios paykunawan kasharqa. Porque Tata Dios chayachinan karqa chay maypichus qankuna apamunkichej tayta chay wajcha wawasman. May importanchu si chayarqanku 7 de la noche, pero ¿sabes qué? Chay wawas qankunanijta jap'irqanku chay t'antata, jap'irqanku chay p'achitata. Seguramente paykunaqa siempre nerqanku bendici tatay tukuy pikunachus apamurqanku chaykunata. Pe kawsan sutinman. Proverbios 28, 27, qhawari imanintaq kay Proverbios 28, 27, wajchataqa yanapanapuni tiyan. Wajchataqa nin yanapajtaqa tukuy ima tiyapunqa. Uyariychis kayta, wajchasta yanapajkunataqa tukuy imayki tiyapusonqa. T'ajllarikuy, t'ajllarikuy, t'ajllarikuy. A ver, palapa igual, ladoykipi kajta. Gratischu qoshasqanki, ima nisunki Tata Dios qhawari kay Proverbios 28, 27 pi. Wajchasta yanapajtaqa tukuy imayki tiyapusonqa. T'ajllarikuy ujtawan. Manapuni gustawan ch'apena. Watejmanta leesaj, uyarichej, wajchasta yanapajkunataqa tukuy iman nin tiyapusonqachej, makisniykiwan t'ajllarikuy simiykiwan yupaychay. Interesante, ¿sí o no? Kunanta puriyki, qhasichu kashasqa cosas qosqayki chay wajcha wawasman. No, Tata Dios nisunki waway, o qhari wawa, u warmi wawa, pillapis kay, sichus qan kay wajcha wawasman jaywaykunki nin, imallatapis chayqa, tukuy imayki kapusonqa, wasiykipi nisunki, mana faltasonqachu. Fuerte aplausos, iglesia, porque nin chayta, Tata Dios palabrampi. Kunanqa ni rumpi rumpistuta k'uchi k'uchisitu kurrichimusaj ni. Pero ama apamuwankichu chay loqomoqo pantaloykita. Sinoqa Bibliaqa nillantaj, hermano, allin kajta qoy, imaynatachus qanpis allin kajta qosqaykiman hina, ajinallatataj noqapis nin qanman qosqayki. Rikawsan sutinman. Entonces, qué interesante, nin, qhawarichis, hermano, wajchasta yanapajkunataqa nin, tukuy iman tiyapunqa. Uy, interesante. ¿Sabes qué, hermano? Kayta qosqayki testimoniowan. En realidad, escuchen. Maypachachus kay obra qallarikusharqa, hermanos. Manchay noqapis wajchamanta qallarikuni. Zapatusnin k'uschusqa kaymanta pacha. ¿Sabes qué, hermanos? Wawasni Jimena, Graciela, sufrirqanku chay nanayta. Pecausan. ¿Sabes qué? Uj día uyariwaychej. Dios mismo a veces permiten. ¿Sabes qué? Chay pacha tiyakurqaykuraj barrio Betaniapi. Y ¿sabes qué, hermano? Uj imillita chamorqa algo de 10 años o de 9 años. Q'alita imillita. ¿Sabes qué? May chica kay barriopi Betaniapi mancharikurqanku. Ay, kay wawaqa lukacha. Ay, mancharikurqanku. ¿Sabes qué? Chaypi kasharqa Tata Dios. Chaypi pasanaychus karqa chay cursuta aplazakunaychus karqa. Pero ma aplazakurqanichu. Pasarqani chay cursuta. Imatas warqani? Chay wawata hap'irqayku. Kasharqa Jimenaypata el mejor ropitan. Sanito mana pay churasqaraq. Y qallarirqayku chay ropasta chay wawaman vistita. Y vistirqayku. Y policiasta hamurqanku nispa, imajtintaq qan kay wawata hap'ishanki, munarqanku todavía huchachawayta. Y noqataq nirqani, qhawallasaqchu q'alakaqtinpis kay wawata, ajina q'alakananta, manachu Bibliapiqa nin, pichus wajcha wawata khuyarikuqqa, tukuy iman kapunqa tiyan. Kunanqa wawasniy, nimanchis ma faltawasunchu, porque kapuwasunchej tukuy ima. Chay diamanta pacha, hermano, hasta kunita mayachanchu faltayta ropa wawasniypaj. Fuerte aplausos, pichus palabrata kasun, hermano. Dios bendicen, aleluya. Laduykipi kajtani, kunan takañuchu kanki, k'ukuchu kanki, mich'achu kanki, uchayri punkuykita kicharinkichu chay wajcha wawaspaj, uchay huerfanospaj, makiykipi kashan palabra. ¿Qué le parece? Y chay diamanta pacha hasta kunitan, hermano, siempre wawasniypaj kampuni. Amén. Porque examenta pasasargani. Si kay wawata despreciayman karqa, Dios también despreció ni hayk'aj bendeciwanmanchu karqa. Como chay wawata khuyarikurqani, entonces Tata Dios nishawarqa kunanqa waway, mana ni hayk'aj wawasniykipaj ima faltanqachu. Pitaq pierden noqallanchejtaj. Si pinisunki wasiykita tocarimusunki, yakituta qoriway, hayway hermano, uj bidón o 20 litros, mana dañuta ruwasonqachu. Pi kawsan. Shuj wajcha wawa chayamun wasiyki tocamun, hayway hermano, ama punkuta wisq'aychu. Si mayqen kayman chayamunqa hermano, mañakuq imallatapis, chay rato radio tuyarispa, kurrichimuy. Initaq nima wasiykipi faltasonqachu, por cuanto chay wajcha qharita, chay wajcha wawata, o chay wajcha viudata khuyakusqaykirayku. Fuerte aplausos, iglesia, aleluya. Pi kawsan iglesia. Sutinma. Wajcha wawasta khuyasunchu manachu. Chay wajcha huerfano wawasta khuyasunchu manachu. Khuyajtiyki imatataq Tata Dios prometen. Ah, t'ajllarikani, gracias Señor. Wajchasman nin mana yanaparijtari, ashka maldición chayamusonqa. Ay, tatito nia. Manoqachu nishayki, hermano, por si un caso. Ah, pillapis nin mana chay wajcha wawasman. Khuyarinkichejchu chayqa. Tata Dios nin no apachimusqaykichej ashka maldicionesta. Utotonia, atotoni, amapuni chaytaqa munaychu. Hermano, Tata Diosqa palabranta tukuyma ordenpi kashan. Si wajchasmanta palasun chaypi kashan palabra. Si palasunchis hermano kaypi wajcha viudosmanta chaypi kashan palabra. Y chaytataq noqanchej yachakuspaqa ruwananchis tiyan. Mana uyariqllachu kananchis tiyan. Ya rijch'arishankichejña pi kawsan iglesia. Qhawarichis imanintaq wajchasman mana yanaparijri ashka maldiciones chayamusonqachej. Kunan yuyarikuy, ay, wasiyman chamurqanku, con razón ma allinchu chay diaman pacha riwan, pastor. Es que mayacharqanki palabrata kunan arrepientekuy. Pitaq pierdes kasqa, hermano, cuando wajcha runa, hermano, wasiykiman chamun. Pitaq pierdes kasqa. Qanniyki punkuta wisq'asqaykipi. Kunan kay palabra también kay sonqoykiman yaykusan. Kay palabra nisunki waway. Si kay palabraywan kunan yaykushani sonqoykiman, entonces apamunki ari kay wajcha wawasman chachinankupaj. Porque chaytaqa ni siquiera pastor mikhun. Kaynotapis no sé imaschus karqapis galletatas manuqa mikhurerqanichu ni galletallatapis. Sabe Dios. Noqa manchachikuni Diosta. Tal vez maestrosa todavía turispapas erqanku, pero mientras yo, nada. Porque mana noqapash apampuankichej. Munani chay pipukapis chay wajcha runaj siminpi chullunanta y saboreananta. Pecausan. Pero nin Tata Dios. Pillapis nin hermano. Wajcha runata nin hermano aparinqa imallatapis. Noqa bendicisqayki nisunki manimayki faltasonqachu. Pero sichus qan nisunki chay wajcha wawaman, mana nimata apankichu. Noqa kachaykamusaq maldicionta nisunki. Si qan leenki Bibliata, hermano, más solamente maldición qanllamachu, pero ama puñuaychu, ama puñuaychu, qhawamushayki. ¿Sabes qué maldición hamunqa qanman, wawasniykiman, mirayniykiman? Chayta nin Tata Dios. Pi kawsan erin iglesia. Sutinman. Mashkhastaj t'ajllarikuwajchis simiykichiwajta niwajchis. Aleluya. A ver, solamente qankuna ninkichej aleluya nispa. 2, 3. Makiykiwan yupaychay. Aleluya. A ver, hermanoykita kunan marq'aririkuy. Apamunkichu kay wajcha wawaspaj? Uchayri mich'akunkichu ni? Punkuta kicharinkichu hermanoy chay wajcha wawaspaj? Chay huerfanospaj? Kutichiy, kutichiy, Dios bendecisonqa. Pero nillaytaj chayta, sichus punkuta wisq'aykunki qhari, Dios maldicionta nin apachimusonqa, ma noqachu. Porque ma noqaypata palabraychu, sinoqa Tata Diospa palabran palakushan llajtanman. Pichus ninriyuj kajqa, uyarichun lo que matachus Tata Dios nishan llajtanman. Pitaj chay llajtan, qankuna kaypi kashankichej, pikunachus uyarimuwankichis a través por las redes sociales. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Aleluya. Imanintaj Deuteronomios capítulo 15, verso 10. Kay jinata nin palabra de Dios, Deuteronomios capítulo 15, verso 10. Kay jinata nin. Chay llajta nin hermano, chay llajta masiykichejtaqa yanaparichejpuni. Laduykipi kajta ni. Chay llajta masiykitaqa yanaparinapuni tiyan. Amén, hermanos. Rikawsan, hermanos. Sutinman. Chay llajta masiykichejtaqa yanaparichispuni. Ama sonqosniykichejta nanachikuspa. Laduykipi kajta ni. Ama sonqoykita nanachikuspaqa yanapankichu chay wajcha runasta. Ahora, seqan, hermano, apaga chay seq'etiriykita pitaq chaypi, hermano, apagados celulares, ujeres. ¿Sabes qué, hermano? Imanintaq kay palabra de Deuteronomios, chay llaqta masiykitaqa yanaparichispuni, ama sonqoykita nanachikuspa. Pitaq ninman, aleluya. Pitaq ninman, gloria a Dios. Parlapay chay hermanoykita ladoykipi kajta, ama sonqoykita nanachikuspaqa apamunkichu. Mashkhastaj, hermano, apamunkichis sonqosniykichejta nanachikuspa t'ajllarikuychej. Ay, chay puñujkuna casi, ¿verdad? Entonces, uyariychej. Kay jina nin ruwasqasniykichejmantaqa, Señorniykichej Tata Dios tukuy ima ruwasqaykichejpi aswan ashkhata qopusonqachis. T'ajllarikuy, t'ajllarikuy. Aleluya. Fuerza, fuerza. May makis, may makis, may makis. Imataj ashkha? Pitaq ninman, imataj ashkha? Si qan qolqanki ujsituta, Tata Diosqa mana nisunkichu ujsitutata qopusqayki. Por cuanto qan nisunki, kay wajcha wawasta, chay comunidadniykipi kashan chay parienteyki, chayman nin punkuta kicharerqanki. Mana sonqoykita nanachikuspa apamunqanki, noqaqa ashkhapi astawan kutichipusqayki. Si iskayta qolqanki, Tata Diosqa tal vez tawa hinatawanraj kutichipusonqa. Pi kawsan. Imaynatachus, hermano, chay moq'o runa hermanosniy suwaykusqa imanerqata, si pimantapis suwarqani chayqa, tawa hinastawanraj kutichipusa. Ajinatataj Tata Dios nisunki, si qan waway ojta haywarqanki, tawa hinatawanraj noqapis haywapusqayki nisunki, por cuanto qan tukuy sonqowan chay wajcha wawaman haywarirqanki. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Pero ama, hermanos, ni chay opaloro hinallaqa pharaqeyaykuyachischu, manachu parlankichej. Watejmanta makiykiwan t'ajllarikuy simiykiwan hatunchay. Parece, hermano, kay diakunapi mana ni pi palabrata anchata mikhuchisusqachichrayku opas kutipusqankichis. Unichu ni pi palaparisurqa kay patamanta? ¿Quién vive? A su nombre. Interesante, ¿no ve? Chay llaqta masiykitachus nin qan, hermano, yanaparinki chayqa, ama sonqoykitaqa nin, hermano, nanachikuspa, kay hina ruwasqaykichejmantaqa Señorniykichej Tata Dios tukuy ima ruwasqaykichismanta astawan ashkhata qopusonqachej. Amén, hermanos. ¿Sabes qué, hermano? Noqata gustawan yanapay, hermano, pobresta. A veces, hermano, hasta pantalosniyta qopuni. ¿Sabes qué? Uj hermano apamuwan, así sanito, pero alguien jamuwan, jaywapuni, q'ayantintaj, kinsaraj chayamun. ¿Por qué? Porque ni palabra. Mana sonqoyta nanachicos. Ay, pero mana kayta churakuni. Chimenta kunan payman qoshayman kay rupitayta. No, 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 no. Chayqa nanachicos sonqowan. ¿Sabes qué? Tukuy sonqoykuna tatay. Kayta noqa kay hermanoyman vestiykusaq. Kayta haywaykusaq. Y kayantin minchantin tata Diosqa. Uj católico cristiana pipis munqa. Pastor kayta apamushayki qampa. Wow. Wakinqa saboreallankichis, pero chay saborwan quedakapunkichis. Hap'inaykipaqqa mas saboreanallaykichis tiyan, sinoqa ruwanayki tiyan. Y ruwaspata hap'inki. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Ñuqa verdad, hermano, waqcha hamuptin tukuy ropaytapis churaykullayman. A veces esposa niwan, anchatañataq qushanki. A veces anchatañataq bendiciones paypis pierdechiyta munawan. Atajakusqanwan. Pero cuanto más ruwani, cuanto más hermanos, Tata Diosqa hermano p'achataqa ruwapuwayku. Amén. Y causa sutinman. Y a su nombre le damos gloria. Satanás está. El diablo está. Pi atipasqa iglesia. Makiykiwan tajllarikuy simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. Interesante, ¿sí o no, hermanos? Tal vez kunitan sonqoykiqa sumaqta qhallallarisan kunan pachachu kurisaq haywasaq nishan tal vez. Pero sigue chayqa kachun tukuy día ama kunan diallaqa. Amén, hermanos. Kinsa kaq yachakuy manintaq. Imapaqtaq yanapananchis tiyan waqcha wawastari? Tapukuy tiyan. Imapaqtaq nuqa yanapayman kay waqcha wawastari? Allin risunanpaq, ha, kutichikuy. Imapaq chay waqcha wawasta yanapananchis tiyan? Allin risunanpaq ari. Amén. Pi kawsan. Manachu yuyarikunkichis Jesucristomanta. Jesucristopis, hermano, ma mikhurqachu tal vez, pero siempre khuyakuq, hermano, porque pay predicasharqa palabrata. Y chaypi, hermano, naranjasta, manzanasta haywamurqanku. Y chaypitaq uj ciego mañakusarqa. Ni pay mikhurqapis imanirqataq, anque ama phutikunkichu anque quwasqaykimanta, pero kaypi astawan necesidad tiyan nuqamanta, y haywapurqa. Imanirqataq, pillapis mañakusunki chayqa, y qusunki, y qantaq sonqoyki nanachikunki imanirqataq, astawan qupuy chay necesitasqaman, y astawanraq kanki bendecisqa. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Chayta Jesús yachachiwarqanchis, Iglesia. Tata Diospaq palabranqa, hermano, sut'i willawanchej, yanapananchejta chay waqcha wawasta. Diosqa nin munan, pichus chay wawasta yanapajqa, hatun bendecisqa kanaykipaq. Amén, hermanos. A ver, Proverbios 14, 21, imaninta, qhawarisunchej. Proverbios capítulo 14, verso 21. Pichus runa masinta pisipaj qhawajqa huchallikun. Waqchata khuyarijri kusikuyniyuqmin. Uyarichis kayta. Pichus runa masinta nin pisipaj qhawan huchallikun. Waqcha wawata khuyarikuqri kusikuyniyuqmin kanqa. T'aqllarikuy, t'aqllarikuy, t'aqllarikuy. Ah, pero. Uy. Qan tinkuykushanki chaypi qhawaspa Bibliata piensankichu engañasusqayta imataq? Anotakuy listo wasiykipi watejmanta kutikiparimunki. Amén, hermanos. Pichus runa masinta nin pisipaj qhawan. Ahora, muchas veces ñuqanchis, hermano, chay waqcha runata, chay pichus hermanos ni kashan, hermanos. Waqcha viuda, pisipaj qhawankichis. Y chayta ruwaspa imata ruwaj kasqanki, huchallikuq kasqanki. Amataq, hermano, si tata Dios ashkhata bendicikunki, bendicisunki, ama chaywan pitapis k'umuykachachichu. Amataq qampis waqcha, uyariwaychis kayta, waqcha, waqcha runas, waqcha warmis, amataq chay kapuj kajta, hermanoy, qampis thutupayaychu. Bibliaqa nin, sapoqniykichej contentakuychej, imaynachus kasqaykichejwan hina. Pero nin noqa wawasniytaqa bendecisaqpuni, imanataq faltachisqaykichejchu. Pi kawsan, hermanos. Waqchata khuyajri kusikuyniyojpuni kanqa. Ladoykipi kajta niy, ladoykipi kajta marq'arikuy. Wajchata khuyakunki chayqa kusikuyniyoj kanki, hermano, niy chay kirusniyki puchojtapis sumajta rikurichinki Tata Diosman. Chayrayku mashkha hermano qankuna purinkichis hermano cabra uyaya ichari burro uyaya, mana kanchu bendición, phiñasqa, rabiasqa. Pero si qan hermano chay wajcha wawaman khuyarinki, entonces aún nin hermano kusikuyniyoj kanki. Imajtin? Porque mana nima falta sonqachu. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. ¡Qué lindo! Ahora se cago y que también a través por la radio, a través por las redes sociales, cantapis tata Dios nisunki hermano, si kashanki burro uyaya, cabra uyaya chayqa, para que kuti, para que kusikuyniyki kusikuyman kutininpaqa, chay wajcha wawata yanapari. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Piqankunamanta cuando wajcha wawata yanapaykuti thutuspa kash, ay imapis quymanchu karqa kunanta noqanejta chula karishan ninkichu. Si imata haywanki mana thutunaykichu tiyan. Amén, hermano. Pi kawsan. Sutinman. Ahora si pi hermanito o hermanita kaypi pasanqamo. A veces hermano imajtintaj kay pasan, pasanampuni tiyan. ¿Por qué? Dios probashawanchis, hermanos. Dios a veces chachimun kanantapuni ajina pobres. A ver kay wawasni imananqankuchus kay pobrewan. ¿Sabes qué, hermano? Cuando chayamuqtin radio, mi hermano, chay ratito radio, currichemuy, oni hamuy, o hamurqusaqchu, wasiykiman pusay, tal vez munanki qam personalmente, haywayta. Es kay wajchataqa Jesustapis wasiykiman pusarisawaq hina kashan. Y bendición tataq chaypi saqepusunqa Tata Dios. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Amén. Pi kawsan. Laduykipi kajtani, munankichu kusisqa puriyta. Palapari, pero ama qhamaychu. Tapuri chay laduykipi kajta. Munankichu kusisqa puriyta. Wajcha wawata yanapasqaykipi kusisqa purinki. Amén. Chay huérfano wawata, chay viuda huérfanata yanapaspa kusisqa purinki. Chay wanchata kirikuapsa, Cristopi kaspa kusisqa kani, tukuy sonqoywan yupaychasqayki nispapsa. Pi kawsan. Sutinman. Primera Juan 3:17. Imanintaq Primera Juan 3:17. Kapuyniyuq runachus. Uyariwaychis kapuyniyuq warmis, qharis, qhapaqkuna. Kapuyniyuq runachus. Hermanunta pisichikuqta rikuspa mana imatapis haywarin chayqa Diospaq munakuyninqa manapuni paypi kanqachu. T'aqllariku Iglesia de Cristo. Vamos, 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 vamos. Uy, uy, uy. Laduykipi kajtani, mana kapusunki qhampata ni wasiyki, noqa yachani ni. Kapuyniyuq runachus, puntito tiyan, kapuyniyuq runachus. Chayta palashan qhapaq runasman. Kapusunkichis tukuy imaykichis. Pero hermanoykitachus pisichikuqtin rikuspa nin, mana imatapis haywarin chayqa Diospaq munakuyninqa manapuni paypi kanchu chay runapi. Ahí está. Corazón ñaqa nisharqani cabra uyalla, burro uyalla puriwankichis, ma kanchu Tata Diospaq munakuynin qankunapi. Pi kawsan. Sutinman. Ahora, ma nisunchu ni pi, hermano. Ma kapuwanchu, pastor, pantasunman. Ima manapunipis karpapusunkimanchu Dios punku isq'arpanman. Yo sé que sapa uqpata karipuenchis. ¿Sabes qué, hermano? Ma creenichu, hermano. Chay 5 pesitos, o tal vez tanta, pero amayaq platanotapa muwankichu. Chay dialla nani p'atalnostapaq chachimunayis, porque kunaman pachaqa khuruyarpanqa, ma khurusachu apasun. Pero sí ropitasta. Amén. Tal vez manaña ropitasta utilizankiñachu. Chaypi haych'aykushanki, ñitus nipaq. No, ña chay wawayki chay wawataqa uywanan tiyan, qanqa ña uywankiña, mejor chay ropataqa qupuy haqay waqchasman. Tal vez qhampata ashkha pollerasniyki tiyan, chaypi haych'asqa kashan, no? Ay, polleritaytaqa ma regalaymanchu, ah, hinapis thutanqacha chay. En vez que thutanantaqa, hermano, haqay necesitadoman haywapuy. Imapaq? Para que Tata Dios bendecisunanpaj. Ahora pikulasnin, ay qhapajkuna qankuna, punkuta wisq'aykunkichej, manataj jaywarinkichejchu, jaqay wajchasman nin, mana qankunapeqari, Tata Diospaj munakuynenqa kanchu. Mashkhaspatataj tiyapusunkichej Tata Diospaj munakuynin sonqosniykichejpi niychis, amén. Entonces q'aya pachachá rikusaj, amén, charimojta gradasta torqoj, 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 charadioman chamojta. Creeni chay kananta, porque qankuna nishankichej simiykichejwan Tata Dioswan promesata. Palabrata uyarispa, mana noqallamantachu parlachishaykichej, sino palabrata uyarispa qankuna nishankichej. Pi kawsan? Uy, kapuyniyoj runachus nin hermano, hermanonta pisipaj rikuspa, mana imatapis saywarinman chayqa, Diospaj munakuynenqa mana paypichu kashan. Ah, así que hermano ni amapuni si Tata Dios bendecisunki chayqa, astitawan aparimi. Amataj humillaspaqa, noqa jina pitaj aparimusan. No, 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 no. Eso es muy peligroso. Ama hatunchaspa, humillaspa ni pitapis, sinoqa humilde sunqu munakuspa chay wajcha wawasta apamunki t'ajllarikuy Iglesia de Cristo. Qué interesante. Éxodos capítulo 22, verso 22 al verso 24. Leerisunchis Tata Diospa palabranta. Imanintaj? Uyariychej. Éxodos capítulo 22, verso 22 al verso 24. Ama ni mayqen viudata, nitaj wajcha wawatapis llakichinkichajchu. Ladoykipi qajtan ima niwashanchejtaj. Ama ni mayqen wajcha viudata o wajcha viuduta, uchay wajcha wawasta llakichiwankichejchu. Pi kawsan sutinman kay ukhupichu kashankichis nichu? Mashkhas kashankichis kay ukhupi nichis. Amén. Hermano, chaypi wajcha viudasta, chay wajcha wawasta llakichinanchis tiyan. Amén. Amén. Qankunapajqa. Chayrayku rikumuykichis yuyayniykichejqa maypichus kashan wakinpataqa piensasankichis ujpitaj. Rikawsan. Chay wajcha viudata, chay wajcha wawata apamuspa kusichinanchis tiyan, ¿sí o no, iglesia? T'ajllarikuy makiykiwan nispa, aleluya. Gloria a Dios. ¿Sabes qué, hermano? Cuando noqa wawita kashajtiy, hermanos ni, cuando pillapis t'antata jaywaykuwaj, grave kusikuj kani. ¿Sabes qué, hermano? Cuando pikunach unay mamas yachankichis, ¿no? Mamitayta especialmente. Si kaypi kashan mamá Sabina. ¿Sabes qué, mamitay? Kaymanta pacha rij, hermanos ni, cien choclota q'ipiriykukuspa, wawata jallisqa hasta mercado campesino chakipi. ¡Qué mujer! Kunanqa ni siquiera kunan warmis uj wawallama tsanku chaqepita. Cien choclos q'ipirisqa wawata jallisqa chakipi hasta mercado campesino. ¿Sabes qué? Kay mamita niwan, mamay misk'i apampuwanki. A veces noqa desesperado suyaj kani, kayta ruwanki nej kani, k'uchisitu ruwaj kani imajtin, porque yachani que mamay imatachus nisqayta apampunawanta. Pi kawsan. Si mama kaspa llakikurqa, ajinallataj pastor kaypis hermano, llakikuy jaqay wajcha wawasta rikuspa. Hay momentos a veces, hermanos, cuando rini campoman, a veces nini, Señor, imajtintaj, jaqay empresarios, jaqay qolqe patapi tiyajkunata, uqharirqankichu kay wajchasman jaywanankupaj. Imajtintaj, Señor, chayachimuwanki kay wajcha lurasman, que ma kapuwanchu lo suficiente jaywanaypaj. A veces t'ukuni. ¿Sabes qué, Tata Dios uj pacha niwarqa? Noqa waway munani qannejta manifiestakuyta. Noqa munani qannejta chayayta chay wajcha runasman. Yo sé que uj tata uj mama preocupakun wawaman apananpaj, ¿sí o no? Ajinallatataj uj pastorpis hermano preocupakun cuando rikunchis chay comunidades, hermanos. Pero ama puñuwaychejchu, a. Nichu puñurqankichej? Imatá ruwarqankichejri? Censo karqapis qari, tempranochá puñukurqankichej. Censopichu sut'iyayorqanki? Yo sé que kan a veces mano qawan kuskachu lloqsinki, imacharayku a veces phutikunkichu. Imayna comunidadmenchus chayani. Pi kawsan hermanos? Sutinman. Pero creeni que Tata Dios respaldawanqa imay chika kayman chamunqa chay tukuy maymanchus comprometekuyku chayanaykupaj lo suficiente puchunqa. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Uyariychis versículos 23. Sichus qankuna paykunata llakichinkichej, noqamanta qhawarikukichej chayqa, paykunata nin uyarisaj. Sichus nin qankuna uj ladoman jatarikunkichej kay wajcha runasmanta chayqa, noqa nin Tata Dios paykunamanta khuyarikusaj. Pero chanta nin, phiñakuyneyqa qankuna contraykichejta k'ajarenqa, manachus nin qankuna kay wajcha wawasman jaywankichej. Espadawan wañuchisqaykichej, chantaqa sapa ujpaj warmi viuda qhepakunqa, wawasniykichejta mana tatasniyoj qhepakunqanku nisunkichis. Ah, chayparaj yachankichej nin hermano, imachus kasqanta pobreza llaki. Ima nin Tata Dios? Si manachus qankuna nin kay wajcha wawasta khuyankichej, kicharinkichej punkuta chayqa, noqa nin kay wawasta khuyasaj. Qhapariyninkuta noqa uyarikusaj kay wajcha wawaspata nin. Pero uyariway kayta nisunki. Pero noqa hamusaj qanta vengakusqayki nisunki. Imata nisunki? Noqa qanta wañurpachisqayki. Chaywanqa warmiyki viuda quedakunqa. Aún wawasniykita nin wañuchisaj. Chaypi yachanki imachus waqay, imachus llakikuy, imachus kay necesidad. Pi kawsan? Sutinman? Mana palabraychu, pajtataq nishawanki, jaqay pastor libre sikutapuni amenazaywanchis, oy. Noqaqa mana. Sinoqa Tata Diospaj palabran. Amén, hermanos ni. Pi kawsan? Sutinman. Mashkastaq chay wawasta, hermano, khuyakusunchej. Ah, khuyakojtiykeqa Tata Diosqa ari mana ni ima maldicionta apachimusunqachu. Amataq, hermano, qan thutuychu chay wajchaspaj. Wakenqa thutunchis, ay, kay wajcha hamuykushallawañataq. Bishuyarqakamun akunan, imapaj qonchisacharayku, bishuyarqakamun. Mas bien kusikuy chay wajcha runa wasiykiman hamusojtin. Ladoykipi kajta chaqriy, kusikuy chay wajcha runa kutimusojtin. Wakenqa mamunankucha. Palapay, pero amarqarikuy, a ver, tukuystuykichis abrazanakuychis, palapay. Kusikuy wajcha runa wasiykiman kutimusojtin. Palapay, palapay, marqarikuy chay qhepapi. Marqarikuy, marqarikuy chay hermanoykita ni. Kusikuy wajcha runa kutimusojtin wasiykiman. Porque chaypi Tata Dios qanta probashasunki, qhesachankichoj o munakunkichoj. T'ajllarikuy Iglesia de Cristo. Mashkastaq kunan kay paqarin ninkichej, Tata Diosta noqa munakuni. Munani simiykichejwan ninaykichejta, noqa Tata Dios munakuyki nispa. 2, 3. Seguro. Segurito. Qhawariychis kay libro de San Juan, capítulo 14, verso 23, imanintaq? Jesustaq kuticherqa kay paqarin cuando qan kayta palanki, Jesús kutichisunki. Noqata munakuwajqa, nisqasniyta kasuspaqa, tatayta paytaq munakonqa, y paywantaq hamusaqku, paywantaq tiyakusaqku. Entonces, si qan Tata Diosta munakunki chayqa, kay palabra nisusqanta practicaman, obraman churanki, apamunki chay wajcha runaspa. Y chaypi yachakun que Diosta munakusqaykita. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Amén, hermanos. Amén. Amén, hermanos. Pi kawsan? Munakunkichu kunan nichu? O ninkichu perdonaway, Señor, ñaqa qhasi qhaparisqani, pantarpasqani ninkichu? Uyariychej, pichus nin munakuni Jesusta, Jesús kuticherqa, Noqata munakuwajqa nisqasniyta kasonqa. Kay paqarinpi imatá yachakorqanchis? Imataj karqa nisqa Tata Diospata? Wajcha wawasta jaqay pikunachus kanku hermanosniy huérfano wawas khuyakunanchejta. Entonces, si chayta qan junt'anki apamunki, entonces Tata Dios nisunki, arí, Tataypis qanta munakusunki. Y qankunawantaj nin jamuspa pusakapusqaykichej, y qankunawantaj wiñaypaj kawsasaj nin Tata Dios. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Kunan kayta uyariychej. Pichus mana munakunchu Tata Diostaqa kay laya pasan. 24 imaninta. Mana munakojqa nisqasninta mana kasonqachu. Ahora, qhasi tal vez qan kayman jamunki, pero nitaj apamunkitajchu, ima pasan? Noqa apasasajqa. Mana munakojqa nin nisqasninta mana kasonqachupis. Mana kasukuspataj chununinri kanki. Ma apamunkichupis. Qhasilla kay ukhupi kashan. Apachunku, noqa qhaynota aparqaniña. Uyariychis. Mana munakuwajqa nisqasniyta mana kasunchu. Uyarisqaykichej chay palabraqa mana noqaypatachu, astawanqa kachamuwajpaj Tataypata. Yachay kayta. Kay palabraqa mana noqaypatachu. Kay palabraqa pichus cruzpi wañorqa chaypata kay palabra. Si Tata Dios yachachiwarqa kay palabrata, noqapis yachakunay tiyan chaymanta, y qankunatapis yachachinay tiyan chay palabramanta. Pichus mana munakunchu Tata Diosta, kay palabra uyarisqanta ma junt'anqachu, y chayqa ma munakunchu Tata Diosta. Aunque por más kay ukhupipis chukusay. Pichus Tata Diosta munakun, palabranta uyarispa ruwan kasun, chay nin Tata Diospis munakun chay qharita, chay warmita. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Así que, hermano, kunan en conclusión uyariwaychis. Ama sientekuychu obligado. Ma munanichu ni pi obligado kanaykichejta. Munani tukuy sonqomanta nin Bibliapeqa imatapis ruway qoy tukuy sonqomanta. Ma munanichu, hermano, sutiyta nimarayku qharinaykita. Ay, pastor, obligay. De nada, de ninguna manera no obligashaykichu. Solamente kay palabrata willayki. Si kay palabra sonqoykiman yaykun chayqa, creeni entonces, sonqoykiman yaykojtenqa chay munakuy llojsimonqa chay wajcha wawaspaj y chay huerfanospaj apamunaykita kayman. Pero ama noqamanta suyaychu ni ima bendicionta. Suyay de que Jesucristo prometesunki, waway, noqa qanta bendecisqayki. Por cuanto qan tukuy sonqowan apamusqaykirayku, kusikuyniyoj sapa p'unchay kanki nisunki. T'ajllarikuy, Iglesia de Cristo. Kay palabrata qanman churani. Tukuy pikunachus también a través por las redes sociales, a través kay radionijtu yanimunki. Ama sientekuychu obligado, sinoqa kay palabra si sonqoykiman yaykun chayqa, kanki Argentina, kanki Brasil, kanki España, may lugarpipis tarikunki, lo que matachus Tata Dios sonqetuykiman churasonqa, chayta qampis apachimuy kay Bolivia suyuman. Y maypichá qan trabajanki chaypi, cuanto más Dios bendecipusonqa. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo, que esta palabra fluye en cada vida de ustedes. Escúchenme, mis queridos hermanos. Si esta palabra fuera mi palabra, prefiero no hablar. Prefiero no subir a este púlpito, porque sería mi palabra de mí. Pero si es una palabra de Dios dado para nosotros, no tengo por qué callarme. Por ti y por vosotros y por mí, aquellos niños huérfanos necesitados serán bendecidos. Y Dios también promete, también vosotros, Por haber dado esta palabra, haber escuchado y haber cumplido, también serán ustedes bienaventuranzas, nos dice. Hermano, no le des nada por obligación. No des nada porque yo te estoy obligando. Hoy esta palabra ha sido dada para cada uno de nosotros. Si tú no quieres ser maldecido por Dios, pon a la práctica, hazlo. No te pide el pastor, te pide el pastor de los pastores, que es como tu único Salvador, Cristo, que te manda mientras que tú vivas en esta faz de la tierra para bendecir a aquellos niños huérfanos, aquellos niños más necesitados y más bendecidos por ti. En este momento, hermano, ponte de pie. Charico y Chaquimanta. Kay momento, hermano, makikita wichay mokari. Simunanke qonqorikukuyta. Qonqorikukuyniyta tay khuyarikuy haqay wajcha wawasmanta, haqay huérfanosmanta. Tal vez piscarqanki chay huérfano wajcha. Pero tata Dios khuyakuyninwan. Tata y Señor Jesucristo. Hanaq pachapi tiyakuq kay pachapipis atiyniyki. Muchas veces tatayta purikuni kayta. Imaqtintaq mana tatay kaypikunachus qolqeyuq kanku chaykunata uqharirqankuchu. Mashka kutita reclamayki. Tal vez pantani, perdonaway, Señor. Pero cántate y cachawanque. Maypichatian chay necesidad, pobreza. Kawarini, Señor, wawasta. Mana pachitas niyo. Tal vez tatay macancho ni siquiera tienda chay lugarespi. Hawarita wa Señor suko wawasniga. Yawisnimanta takakuyta qallari chay waqaykunas. Pero tatay, Señor, kay wawaspaq chachimunki tupalayta qallarinki sonqosta. Aún tatay, kay católicosta autoridades nita tupaykunki. Oh, Santo Dios. Makikita wichay mo kani Jesus. Khuyarikuy tatay chay wajcha wawasmanta. Khuyarikuy tatay chay huérfanosmanta. Palabra iquega tatay yachachiwan tukuy imata kay jallp'apata kawsayninpi. Qan tatay preparay ima comodidad manchus ima rancho manchus chayachiwanki chayman. Munani tatay tukuy sonqoywan chayachiyta. Mashkakuti tatay tal vez wajcha wawasta punkuta wisqarqayku. Mashkakuti tal vez nirqayku kunan haywanaykuta q'ayalla hamuychis nispa atishaspa kunan día haywayta. Perdóname, Señor. Tal vez tatay kaypi pisamujanku, tal vez ima mana cuenta qokuspa, punkuta tal vez wisq'arqani. Perdonaway, Señor. Qallaripalayta, qallaripalayta. Si munanki waqayta, waqay chay waqcha wawasrayku. Ten misericordia, Señor. Vamos orando, vamos orando. Hay muchos se están mirando. Ni siquiera son mujeres, pero se están mirando. ¿Qué pasa? Habla con tu Dios. No pierdas tu tiempo. Dile, Señor, ten misericordia de aquellos niños huérfanos. Dile, Señor, yo quiero darle algo de corazón. Y tu palabra me promete, Señor, cuando yo doy algo, tu bendición sobrellegará sobre mi familia, sobre mis hijos. Porque tu palabra no promete eso. Makista wichay moqhari tukuy sonqoykiwan kay palabraykiqa tatay ancha sumaq misk'imi. Chay makikipi chay Biblia está happy. Dios tatayqa uyarimuway, qanllata qatiyta yanapariway. Dios tatayqa uyarimuway, qanllata qatiyta yanapariway. Chay Biblia está wichay moqharini tatay. Palabraykiqa yachachiwan waqcha wawasta khuyakunayta yupaychay. Dile. Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'imin tatayni, hermano. Ancha sumaq misk'imin munakuyniykimanta yachachishawan. A ver, chay Biblia está wichay moqharispa ni. Palabraykiqa, Señor. Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'imin tatayni, hermano. Ancha sumaq misk'imin munakuyniykimanta yachachishawan. Kay pachapi qhapaq kayniqa qullqipis quripis tukukapunqa. Kay pachapi qhapaq kayniqa qullqipis quripis tukukapun. A ver, chay Biblia está wichay moqhari. Palabraykiqa ni yachachiwan waqcha wawasta khuyakunayta, vamos. Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'imin tatay. Ancha sumaq misk'imin munakuyniykimanta yachachishawan. A ver, maychay Biblias patama wichay moqharispani. Palabraykiqa, Señor. Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'imin tatay. Ancha sumaq misk'imin munakuyniykimanta yachachishawan. Kay pachapi k'achat'ikaspis intiwan Ruphasqas wañurapulla. Kay pachapi k'acha t'ikaspis intiwan ruphasqas wañurapulla. A ver, chay Biblia está wichayman qharini. Palabraykeqa tatayni yachachiwan. Khuyakunayta chay huérfano wawasta. ¡Vamos! Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'iymin tatay. Ancha sumaq misk'iymin munakuyniykimanta yachachishawan. A ver, chay Biblia está wichayman qharispa, hermano ni. Palabraykeqa, Señor, vamos. Palabraykiqa, Señor. Ancha sumaq misk'iymin tatayni. Ancha sumaq misk'iymin munakuyniykimanta yachachishawan. Gracias, tatayni, gracias.